Senang artinya laki itu, datangilah ke hadapannya tanpa busana. Oh. Bujur kada? ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وأستاذنا أجمعين، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وبالخصوص إلى روح الشيخ حسن البصري والشيخ جنيدي البغدادي، وإلى روح سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح الشيخ سيد محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح الشيخ مولانا محمد أرشد بن عبد الله كلامبايان البنجري، وإلى روح الشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل البنجري، وإلى روح شيخنا ومربي روحنا العالم العلامة العارف بالله الشيخ حاجي محمد الزيني بن عبد الغني وأصولهم وفروعهم وذرياتهم إلى يوم القيامة. ونخص إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء، وإلى روح قطب العلوم أبو حامد محمد بن محمد الغزالي، والقطب الأكبر الشيخ أبو يزيد البسطامي، والشيخ سيد أحمد الرفاعي، والشيخ سيد أحمد البدوي، والشيخ إبراهيم الدسوقي، أن الله الكريم يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة، ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب، وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالحون. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. Puji dan syukur, alhamdulillah, kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan kesempatan kepada kita, yaitu berupa nikmat umur, nikmat sehat badan, taufik hidayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahim, bermajlis, yaitu menuntut ilmu agama. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang, sampai akhir zaman. Faslun, ini suatu pasal pada menyatakan syarat sah sembahyang dan menyatakan bang atau azan dan iqamat dan syarat keduanya. Pasal ini pada menyatakan syarat sah sembahyang. Kalau syarat sah, kalau syaratnya kurang, otomatis sembahyangnya pun tidak sah. Jadi ada beberapa macam, kena disebut sidin di sini enam macam syarat sah sembahyang. Dan menyebutkan bang atau azan jar sidin di sini dan iqamat. Arti azan itu memberitahu. Pada syarak yaitu memberitahu waktu sholat. Itu azan ngarannya. Maka pahalanya ujar Rasulullah, jika seandainya jar Nabi mengetahui seseorang akan pahala orang bang dan pahala suf atau barisan yang pertama di belakang imam, niscaya jar Nabi mereka baundi dahulu, hakun aja baundi, handak badadahuluan. Karena orang nang azan itu apa nang didengar sesuatu itu menjadi saksi kena di hari kiamat. Orang bang tu kan nyaring, kayu mendengar, binatang mendengar, jin mendengar, semuanya sesuatu itu yang mendengar itu, itu menjadi saksi kena di hari kiamat bahwa si anu bang. Makanya ada dalam kitab Jauharul Mauhub, di situ barang siapa jar menjadi tukang bang sampai 9 tahun, ada yang mengatakan 7 tahun, 8 tahun, ikhlas karena Allah, maka masuk surga bighairi hisab. Nah, orang bang nih yang diuntingnya ikhlas karena Allah, pahala keridhaan Tuhan diuntingnya sampai 7-8 tahun masuk surga bighairi hisab. Berarti bang ini lawan sembahyangnya jua, kada nang bangnya aja tuh bulik mbah tu. Kalau ai salah paham kena, bang aja cukup jar masuk surga bighairi hisab jua. Tuntung bang bulik sih. Sembahyang nyawa aja situ jar tuntungakan dah sampai artinya. Bighairi hisab kawan itu. Itu kelebihan orang bang pian. Dan suf yang pertama, nah, jangan bahundungan. Nah, bahundungan mulai rajin di ada nang puang tuh. Disuruh kawan maju nang di belakang, jauh nang lain pulang. Padahal ujar Nabi pian, "Man wasala soffan wasalahullahu min rahmatih." Barang siapa yang menyambung akan suf barisan sembahyang, asalnya kosong satu orang nih, inya memasuki, niscaya Allah menyambung akan dia dengan rahmatnya, daripada rahmat Tuhan. Jadi orang yang menyambung barisan suf sembahyang itu, orang itu dihubungi Tuhan dengan rahmat sidin, kasih sayang sidin. Maka rahmat ini jua pian nang kita harap nih. Kita selamat daripada azabnya Allah, masuk surga dengan rahmat. Kita masuk surga kada kawa dengan amal. Sebab amal kita ini pian banyak penyakitnya. Kada banyak amalnya, kada, banyak penyakitnya. Makanya kita ini mengharap tadi, mudahan dapat rahmatnya Allah sampai ke dalam surganya Allah. Karena ujar Tuhan, "Udkhulul jannata birahmati." Masuk olehmu akan surga dengan rahmatku, kata Tuhan, bukan dengan amal ibadah. Makanya di zaman Bani Israel, pian, ada seseorang yang diberikan Allah Ta'ala umur 60 tahun, ada yang mengatakan 70 tahun. Lalu dia dalam umur 70 tahun ini penuh isinya dengan ibadah. Mulai balig sampai 70 tahun sampai mati. Ibadah aja. Ibadah di sini malamnya sembahyang malam, siangnya puasa. Nah, itu ibadah ngarannya. Kada nang malam guring aja. Siang kada tahu di kewajiban, itu kada ibadah. Ada nih malam sembahyang, artinya banyak sembahyang, sembahyang sunat. Siangnya puasa selama 70 tahun. Lalu seseorang ini handak dimasukkan Allah Ta'ala ke dalam surga sidin. "Wahai si anu bin si anu, ikam masuk ke dalam surgaku," kata Allah, "dengan rahmatku." Sakalinya kada hakun pian masuk surga. "Ulun, ya Allah ai, kada handak masuk surga amun lawan rahmat pian." Ini melawan lawan Tuhan ngarannya ini. Imbah pang jaka bahasa kita lawan apa ikam handak masuk surga? Ulun hakun ai masuk surga, tapi dengan amal ibadah ulun. Oh, ini urang baamal maandalakan amal ibadah. Makanya dalam kitab Hikam Ibnu Athaillah Al-Askandariyah, situ jangan berpegang dengan amal ibadah. Nya ada urang berpegang amal ibadah tu pian, bila banyak baamal yakin jarnya aku ni masuk surga. Belum tentu. Nah, ini berpegang dengan amal ibadah artinya, apalagi masuk surga mun kada baamal ibadah lalu. Baginya ai, bujur ja pang, amal ibadah itu tidak bisa memasukkan surga. Itu bujur. Dengan rahmat Tuhan masuk surga. Tapi andaknya rahmat Allah Ta'ala itu di amal ibadah. Di perintah Tuhan tu kan salah satunya kan amal ibadah lah. Situ rahmat Tuhan andaknya. Makanya bila kita mengerjakan ibadah, insya Allah dapat rahmat. Nah, itu udah kasih sayang Tuhan. Lalu urang ini kada hakun masuk surga dengan rahmatnya Allah. Maandalakan amal ibadah. Imbah itu pang, ujar Allah, kita timbang dahulu. Berapa amal ibadah ikam selama 70 tahun? Semuanya, kata Allah, yang ada di awak ikam itu adalah nikmat daripada aku. Wa ma bikum min ni'matin faminallah. Dan tidak ada dengan kamu itu, kata Allah Ta'ala, semua nikmat jua pun, melainkan datangnya dari Allah. Dari ujung kuku sampai ke ujung rambut kita ni kan semua itu nikmat pemberian Tuhan. Aku ambil, kata Allah Ta'ala, satu biji mata ikam ja dahulu, itu kan duit aku, itu nikmat aku, jar Tuhan, barian aku. Timbang dengan amal ibadah ikam, hanyar biji mata pian ditimbang. Sakali ditimbang amal ibadah nang 70 tahun tadi habis takipai. Kada mampu manukari nikmat bigi matanya, hanyar baluman malihatnya lagi. Hanyar bigi mata nini ja sebelah. Takipai amal ibadah. Nah, jar Tuhan. Hanyar biji matanya aja sudah kada mayu amal ibadah ikam 70 tahun tu. Takipai kada ada harganya. Amun nang kaya itu, jar Tuhan, habis amal ibadah ikam, masukakan malaikat ai inya ka dalam neraka. Mendangar Allah Ta'ala handak masukakan neraka, hakun balama. Amun nang kaya itu, ya Allah, anja ulun masuk surga dengan rahmat pian. Hah? Untung melamah kada kaya iblis. Iblis tu ini bari Tuhan kesempatan jua, tapi inya pengarasan. Cucuk urang pengarasan ni kada bagus. Kemana aja membawa laku, walau urang bapengarasan, urang kan nang katujunya. Nitu nah, jakanya mangarasi neraka tu pang, hakun balamah. Nang kaya itu, ya Allah ai, ulun masuk surga dengan rahmat pian. Ham, jar Tuhan. Kisah handak baharat-harat banar, hakunnya balamah. Kaya iblisnya kada hakun balamah, dibari Tuhan sudah waktu disuruh sujud menghormat Nabi Adam, kada hakun. Lawas kalawasan sudah meninggal Nabi Adam, iblis bataubat kepada Allah Ta'ala, aku terima, jar Tuhan, iblis ai, taubat ikam, asalkan ikam datangi kubur Nabi Adam. Sujud di situ di kubur tu. Bah, jar iblis. Lagi hidup gin ulun kada hakun gin suruh sujud. Lagi sudah mati itu artinya inya, nah, kaya itu jar Tuhan, berilaan ai, jaka bahasa kita tuh, kada kaya itu pang Tuhan. Yang diusir Tuhan. Nah, itu pengarasan ngarannya. Jadi cucuk aja lamah-lamah tuh nyaman sedikit. Manu ada jua pengkarasnya. Mbah mun karas tarus kada bagus. Mbah pikiran karas tarus kada tahu nang mana bujur, panting ku karasi jar. Nah, ini pengarasan ngarannya ini. Rasulullah tuh jadi berhasil dakwah tuh karena lemah lembut. Lemah lembutnya itu nah akhlak beliau tuh, mas santun. Urangnya kasih sayang pulang. Ini nang menarik simpatik seseorang. Amun nang kasar, amun ikam ujar Allah Ta'ala kasar dakwahnya. Menyinggung orang, kasar, ghalizal qalbi, hati keras, ngarasan jaka bahasa kita, lanfaddu min haulika. Niscaya lari mereka daripada sekitar engkau. Ini bimbingan Tuhan lawan Rasulullah. Amun ikam wahai kekasihku Nabi Muhammad ai dakwah, ikam karas, kasar, menyinggung perasaan orang, semuaan orang kada hakun beparak lawan ikam, lari. Makanya dakwah itu merangkul, merangkul bukan memukul. Jar Guru Danau dakwah di sini lembut, diimpu jar sidin dulu. Sudah di sini maas dulu impuan sarah aja anak lapau ada apa lagi. Ujar sidin. Ini meja sidin pak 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 habis urang. Bahkan lain urang nang sekelas abah guru itu kada apa. Tuh urang sudah jatuh cinta. Sekelas abah guru Sekumpul tuh sing ke ini kita tak urang sayang. Sampai-sampai Guru Seman Marina sidin bapasan, nah sampaiakan hukum nini lah, ikam pang dikatujui urang, ikam nyampaiakan kada papa, nang keras kada papa, mana aku jar Guru Seman, nang kada nyampaiakan ini aku kada dikatujui urang sudah, apalagi nyampaiakan nang kaya ini. Nah, jadi guru, nah, ini didikan Rasulullah. Tuh gin sini lemah lembut kalo abah guru tuh. Nah, itu pang tadi. Nah, itu tadi jar sidin tadi nang kada hakun masuk surga lawan rahmat tadi itu pang. Nah, neraka akhirnya untung hakun melamah. Nah, kita kembali kepada pokok pembicaraan yaitu azan. Azan tu memberitahu waktu sholat sudah masuk. Pahalanya ganal ya. Lawan barisan yang pertama tadi, suf yang pertama tadi. Nah, dan syarat keduanya, nah, iqamat bang dan iqamat dan syarat keduanya. Ketahui olehmu, hai thalib, para penuntut ilmu agama, bahwasanya syarat sah sembahyang itu enam perkara. Jadi syarat sah sembahyang itu jar sidin enam buting. Harus ini kita ketahui. Karena mun syaratnya kurang, itu menyebabkan sembahyang kita kada sah. Bahapa misalnya salah satu syarat sah sembahyang itu mengetahui masuknya waktu sholat dengan yakin atau zon. Zon tu menyangka banyak masuk waktu sudah. Itu syaratnya salah satunya. Kalau sembahyang pian kada mengetahui ini tuh, juhur aku di sini sembahyang barang aja sini jam 10 aku juhur dah. Nah, jam 10 bisukan bejuhur. Sah lah itu, kada sah. Kenapa? Kurang syarat. Napa kurang syaratnya? Waktunya kada sampai. Nyaman di sini aku mautangi Tuhan badahulu. Dianggapnya mautangi Tuhan badahulu, termasuk antik pada sembahyang sudah ditentukan waktunya dalam Quran disebut, "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mauquta," ay waqtan muaqqata. Sesungguhnya sembahyang itu, inna sholata kanat 'alal mu'minina. Sesungguhnya sembahyang itu atas orang-orang beriman, kitaban, tafsirnya, ay mafrudan. Kitaban diperdukan. Mauquta, ay waqtan muaqqatan, waktunya sudah ditentukan Tuhan. Zuhur ada waktunya, asar ada waktunya, maghrib ada waktunya, isya ada waktunya, subuh ada waktunya. Kada kawa kita bebarang aja handak sembahyang. Terkecuali jama qasar itu ada syarat tertentu pulang perjalanannya. Nah, ada jua biar nang sembahyang kajadian bausaha nih. Basubuh sidin, tuntung subuh sidin, bajuhur pulang. Tuntung sidin rait. Basubuh salam juhur, bajuhur asar pulang, asar maghrib isya. Nyaman di sini ku seharian kada sembahyangan lagi. Aku mautangi Tuhan di sini badahulu. Hah? Kaya ini sembahyang asa otomatis kada sah. Lain urang mangqadha. Kalau mangqadha tu bin kita tertinggal sembahyang itu terserah, tidak ada waktu larangan. Urang mangqadha tu kada larangan, qadha tu bayar utang. Kada apa-apa. Imbah subuh kah, imbah asar kah, semakin cepat membayar, misalnya juhur kada tersembahyang kala, sampai ke asar, lalu asar sembahyang asar, imbah asar sidin aku di sini juhur tadi kada sembahyang, qadha sidin bagus daripada mangqadhanya imbah maghrib. Ya, fauran, arti fauran itu bersegera mengqadha itu bagus. Makanya sembahyang mengqadha itu tidak ada larangan. Arti tidak ada larangan tuh pian boleh pabila aja. La tukrahu jar biqadha'il fawaid dalam kitab fikih. Tidak ada makruh, makruh ja kada untuk membayar qadhaan nang luput. Sembahyang nang luput tuh artinya sembahyang tatinggal. Nah, itu tuh. Jadi kadada larangannya tah. Lain nang sembahyang tunai. Nah, ini ada waktu nang tertentu. Nah, disebut sini kena sini zuhur kaya apa waktunya mulainya. Inya kada bejam pian di kitab nih. Jam tuh kawa diulahi. Waktu ini kada kawa diulahi, waktu matahari nang waktu anu nih di kitab nang ini. Kaya itu pang sudah anunya nih. Jakanya awal zuhur kaya apa matahari kan. Nah, kena habisnya kaya apa. Nah, kadada di kita tuh zuhur jam 12 lewat 5, ya kadada, busyahid urang ada lewat 10. Karena wit pian tangah 1. Nah, jadi lain-lain mun di kitab sama, ada yang disebutkan sih. Enam perkara syarat sah sembahyang. Pertama, mengetahui akan masuk waktu dengan yakin, yakinnya 100%, artinya waktu sembahyang jakanya zuhur ini masuk sudah. Atau dengan zon, zon ini sangkaan 75% menyangka sudah masuk waktu, terbanyak menyangka nih masuk waktu, lalu sembahyang. Misalnya sidin nang ini jam kada bisi, radio kadada jua, dangar urang bang kadada jua, misalnya di gunung, lalu sidin tingadah, tingadah ka anu, ka langit nih, mengitihi matahari. Jadi di hati sidin nih, zuhur aja sidin sudah ini nah. Jadi hati sidin memadahkan zuhur nih terbanyak memadahkan waktu zuhur nih sudah masuk. Di zon ngarannya 75% meyakini waktu zuhur sudah masuk. Lalu sidin baudu sembahyang zuhur, sah sembahyangnya. Nah, itu zon ngarannya. Kalau yakin ini pian langkap dah, jam ada, urang bang ada, napa pang lagi? Aku berokok-rokok dulu nah, jar sidin. Nah, itu lain kisah pulang. Itu pribadi masing-masing itu kan. Itu yakin sudah kalau urang adzan gin ada, otomatis sudah itu kan yakin zuhur sudah masuk jauh waktu zuhur misalnya kan. Maka tiada sah sembahyang seorang dengan ketiadaan salah suatu daripada keduanya, jikalau gugur sembahyang di dalam waktu sekalipun. Contohnya kaya ini kan. Urang nang ini inya nih menyangka. Hadang dulu lah. Maka tiada sah sembahyang seorang dengan ketiadaan salah suatu daripada keduanya, keduanya zon atau yakin tadi, jikalau gugur sembahyang di dalam waktu sekalipun. Nah, contohnya urang ini nih yakin kada inya. Kada yakin lalu bahwa zuhur masuk, jangan waktu zuhur kita ambil kan ya. Menyangka inya nih masuk waktu, zonnya kadada jua. Hati inya nih tabanyak inya menyangka kada masuk waktu akan zuhur nih. Lalu inya sembahyang. Padahal keyakinan inya zuhur nih jadinya belum masuk kira-kira nih waktu. Tapi sembahyang zuhur sah lah tuh? Kada sah. Sekalipun inya melaksanakan sembahyang zuhur tadi pas dalam waktunya, tapi keyakinannya mengatakan kada masuk waktu, kada sah sembahyang aja. Hah? Asal ja kadada anunya kan, nang tanda-tandanya kaya urang bang, urang bang tuh nyata ai sudah itu. Aku yakin di sini kada masuk waktu urang bang. Tuh di sini urang bang anu bae itu artinya kagusangan misalnya, gusangan nang tangah hari jua sudah. Ih, kada mungkin ja sidin. Nah, jadi nang penting syaratnya tuh yakin lawan zon. Zon itu menyangka banyak masuk waktu. Sebaliknya pian nih, sangkaan sidin ini nah yakin ja sidin nih masuk waktu atau zon masuk waktu sudah zuhur nih, lalu sembahyang, sekalinya waktu zuhur kada masuk, sah sembahyang tuh asal kadada tanda-tanda nang memadahakan. Amun ada urang garang misalnya lalu di muka di higa lampau, oh, ikam bajuhur kah jar sidin? Inggih sudah. Oh, balum jar sidin. Itihi urangnya jua lo, nang mahabarakannya, mun urang rancak pendusta, kada kawa diasi ijtihadnya nini. Nah, munnya madahakan jar sidin, balum masuk sidin Johor, hanyar setengah 12. Oh, bujur jua kah? Nah, sidin jam aku artinya periksa. Oh, dasar balum sakalinya. Nah, baasa am tu kena. Nah, baasa karena ada sudah nang penunjuknya nih, nang meyakinakan bahwa balum masuk waktu. Nah, itu dah. Ini urang panyambahyang banar pian nang kaya ini nih. Panyambahyang artinya perhatian lawan waktunya. Ada pian urang panyambahyang, urang tuha bahari itu pian bila ka gunung, ka mana-mana sidin tu kada sing pisahan pertama kompas. Nah, kompas. Ini panting pian kompas tu jua. Bahkan amun kita di lampau nang hanyar baulah lampau kada tahu. Munting matahari bisa luput jua pian, matahari ini bila kamarau lawan panghujan lain anunya. Gesernya tuh. Nah, kompas sidin, sajadah. Nah, itu tuh baju patilasan nang bagus, artinya nang bersih. Nah, itu tuh sangu jaka bahasa itu urang tuha bahari itu nang pacangkal jua pang. Handak ka gunung kah? Ada jua pian nang kada cangkal tuh. Ulun pernah waktu diundang urang sumbahyang hajat. Lalu dipinta urang jadi imam. Kurang ya setengah enaman lah ulun disuruh basungsung. Tulak ai ulun basungsung. Jadi kan kada tahu di rumah urang ni ka mana arah kiblatnya, kan kada tahu. Lalu ulun batakun nang ampun rumah, jar urang ka mana jar urang anu arah kiblatnya. Nah, di sini tahu jua. Nah, timbul di hati ulun pertanyaan, oh, kaya apa urang sumbahyang nanti? Imbah pian nang sumbahyang rajin jar urang ampah ka mana? Kaluar sidin mancap. Iya, kaluar pada rumah atau pura-pura kada dangar kah? Nah, ini sulit mati ulun ini nah. Ka mana nih kada tahu nih nih. Bawa padoman kada ulun, kan di rumah ini kan kada bawa anu lagi. Sidin jakanya sidin maamparakan ampah ka sini ja sidin nah, kada mau baubah jua kan. Ini mah amparakan kada, amparakan ngagur aja anunya gin. Ampah ka mana jar urang rajin pian sumbahyang? Kiblat pian jar urang ampah ka mana? Nah, tahu jar sidin ampah mana kiblat tuh jar sidin. Oh, pian sumbahyang rajin jar urang. Hanyar kaluar sidin. Ah, rupanya urang ini bisa pensiun, sakali urang sumbahyang nih. Ada pian tapampah tuh. Kada boleh nyambat urang nah. Nang jakanya pamarintahan tuh menjaga kode etik jurnalistik ya. Kada boleh artinya nyambat urang tuh gibah pulang. Secara umum kada apa-apa. Pian kada tahu kalo. Nya kada disambat tuh kampung lagi kada tahu. Nya ulun sambat bisa tahu tuh. Dia anu ya ulun nah, lo basasaran bah nitu jua sok kurang ajar ham. Kalau basangkaan pulang. Iih. Makanya pian batangguh-tangguhan tuh dilarang mah di agama, nang kaya nang batatangguhan nang kada anu tuh, nang nujum-nujum tuh. Lagi urang kahilangan tuh, ingat pina aruh Guru Rasad bahari. Kahilangan nang badukun-dukunan tuh ditangati sidin banar, manimbulakan fitnah sidin dan gibah akhirnya. Kahilangan datang kaya paranormal, ulun kahilangan duit artinya nah jar. Ada nang juhut, oh urang ada dulu nih. Nang juhut nih jar sidin nah. Ini mohon maaf aja pang ulun lah, makisah contoh aja. Urang juhut ini sidin kada bagigi. Rumpung giginya jar sidin, di anu rumpungnya misal. Itu jar sidin juhutnya lah jar paranormal. Lalu jar pian nih nang batakunan nih tadapat misalnya kan urang nang kada bagigi nang rumpung. Nyata di hatinya dah. Nih, juhutnya jar di hatinya. Nah, lalu nimbulakan sangka jahat. Ini tangati aruh Guru Rasad pian bahari. Jadi jar sidin mun kahilangan tuh jar sidin sumbahyang hajat, baca Yasin jar sidin nih, baca surah Wadduha sampai wa wajadaka dhallan fahada, ulangi tujuh kali. Itu nih tuntung baca Yasin dengan niat mudahan Tuhan membulikakan kalian nang tadi misalnya, atau minta gantiakan lebih baik. Tuntung baca Yasin, baca surah Wadduha sampai wa wajadaka dhallan fahada tujuh kali buliknya tuh ulangi, tutup imbahnya tuh sambung hanyar badoa. Insya Allah jar sidin dibulikakan Tuhan nang hilang tadi, amunnya kada dibulikakan digantiakan Tuhan lawan nang lebih baik lagi. Nah itu daripada nang batakun-takun nang banujum-nujuman tuh menimbulakan fitnah dia. Nah, ya tuh tadapat nang rumpung banyak nih sokon jua jar. Lalu nyelidiki aja tuh bakuyaan bahan ini cirinya jar, padahal kan tahu jua. Nah, ini nang ditangati aruh Guru Rasad bahari, tangati banar pian. Kada usah sidin nang kaya itu nimbulakan fitnah, akhirnya fitnah menjadi gibah kena. Nah, lalu jar sidin nang kahilangan jar sidin nang saling ganalan dosanya dapat. Bahkan menyangka urang ini ini. Nah, Itu teh. Jadi ada aja jalan sumbayang hajat jua. Nya ada jua pian sumbayang hajat nang minta duit ada jua. Nah, ada pian tu, ulun kada jarang kada bisa jua pang maamalakan lagi. Usalli sunnatal hajati li ta'til furusi. Nah. Bujuran. Usalli sunnatal hajati rak'ataini li ta'til furusi. Nah, lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Tuhan, aku sembahyang sunat hajat dua rakaat untuk minta duit. Bujuran. Itu nah tuh sembahyang hajatnya kan biasa jua. Nah, sudah tuntungnya itu baca, sudah tuntung salam, Ya Quddus, Ya Quddus, Ya Quddus, a'tinil fulus bi barakati Habib Abdullah Al-Aidrus. Nah, itu, Ya Quddus, Ya Quddus, a'tinil fulus bi barakati Habib Abdullah Al-Aidrus, semampunya jar sidin baca. Ya Quddus itu kan wahai zat yang maha suci. A'tinil fulus, bari olehmu akan daku akan fulus. Fulus itu bahasa Arab, bahasa kita duit. Dengan berkat Habib Abdullah Al-Aidarus, Al-Idrus. Semampunya 10 pang baca itu pang dah, amalakan ha jar sidin. Insya Allah jar sidin duit kada pagat. Ini parak dah nah, malah hari anu nih terakhir lah. Eh, kada lah. Hari Jumat nih balum lagi lah. Jumat dudi lah ya lah. Eh, Jumat dudi. Nah, jadi Jumat dudi berarti tak terakhir di bulan Rajab pian. Itu disuruh membaca Ahmadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah 35 kali. Ketika khatib naik di atas mimbar, baca 35 kali pian itu. Itu jar padidannya setahunan insya Allah kada kehabisan duit. Bujuran tuh pian tuh. La yanqati'u jar min yadihi darahimu. Kada putus di dalam tangannya akan dirham. Dirham itu ya duit. Hah? Ayo pian ada aja rezeki. Pina puang-puang, butang kaya kawan. Kada tuh bujuran pian. Amun almarhum Tuan Guru Syamsuri, salah satu peguruan ulun, itu sidin mamadahakan kada mahadang bulan Rajab, bila khatib di atas mimbar Jumat baca isin 35. Jadi ulun amalakan minta. Alhamdulillah wi, ya kaka ini pang gua. Ada nang, ya kaka ini pang. Kada bulan Rajab di sidin, sidin kaya itu pang. Tapi asa merasa pian berkahnya tuh, nah, coba pian amalakan. Kenapa ada satumat banar? Ketika khatib di atas mimbar, kalau tak nang ma'asyiral muslimin rahimakumullah ya. Warada 'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ya. Anna yaumal jum'ati sayyidul ayyami wa 'idul muslimin ya. Jar Bilal kan ya, duduklah khatib tuh, baca ya. Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Ahmadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, sekali nih ta, ya ternyata tuh 35 kali amalakan mungkin itu jadi sidin nih, insya Allah sidin kerasaan berkahnya ada aja. Ya, itu bila maamalakan tuh pian sudah istiqomah maamalakan tuh rancak tuh orang bakatok dah. Tok tok, assalamualaikum ya. Apa sumbayang hadiah ya. Tok tok nah sumbayang hajat ya. Tok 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 nah bejapa ini jar. Tok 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 nah handakan ini jar. Balik pang tok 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 kreditan pian sampai jar. Iya, terakhir misalnya kreditan pian jar sampai no ada tetunggak udah. Lawan pian dibari sidin bahari mulanya 27 kali baca di sini itu salah satu pelancar usaha dan rezeki. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Itu Quran dah, Quran dah. Tapi ulah wirid kada apa-apa itu. Ulah zikir kan. Artinya mun babinian waktu haid dah. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. 27 kali setiap hari. Itu isin pelancar usaha dan rezekinya sidin. Dasar pang pian ulun lihati sidin dasar kada bausahaan sidin tuh, semata-mata berkhidmah maajar di Darussalam. Hah. Cukup aja ya bahasa kita ini cukup banar aja sidin. Hah. Yang penting pian amaliyah batin ini penting. Amaliyah zahir bausaha kan kita, Amaliyah batin ini penting menarik keberkahan dari Allah Ta'ala dan kemudahan. Kalau kita maandalakan zohirnya aja, bausaha aja kada ingat lawan Tuhan, pian hasilnya misalnya banyak dapat, berkahnya kadada. Iya nang kada karasaan habis. Bahari jar sidin aku nang ai jar sidin bisi duit lima karung pupuk. Nah, uma jar sidin satumat banar habis, kada karasaan habis. Ini amaliyah batinnya kurang. Mun diberangnya amaliyah batin iki Abah Guru Sekumpul. Adalah sing bausaha. Bujur ja pang ada jangan usaha sini ini ini. Tapi berkahnya ya bahasa kita tuh kan itu mencontohakan kepada kita. Wirid-wirid dibaca di sini, istighfar, salawat yang kurang 500 gin kawa sehari baca salawat saban hari kada susah selamanya. Itu janji Nabi dah. Man shalla alayya jar Nabi fi kulli yaumin khamsami'atin lam yaftaqir abadan. Barang siapa jar Nabi, barang siapa jar Nabi yang membaca salawat atasku saban hari 500 kali, insya Allah jar Nabi urang tu kada pakir selama-lamanya. Seumuran kada mau susah, dunia akhirat sugihnya. 500 aja. Salawatnya handap kah, panjang kah, barang aja, apa nang asa nyaman. Sallallahu ala sayyidina Muhammad paling handap pang dah nita. Nah, 500 kali saban hari kada susah jar Nabi selama-lamanya. Nah, karena pian kunci dunia ini diserahkan lawan Rasulullah sudah. Kunci khazanah dunia ini diserahkan kepada Rasulullah. Rasulullah pulang memberi pulang nih lawan siapa nang katuju maamalakan atau baca salawat. Hadisnya ujar Rasulullah, ana qasimun wallahu mu'ti. Aku jar Nabi nang tukang bagi rezeki ini, Allah nang membari lawan aku, diunjuk Tuhan nah Rasulullah artinya. Tasarah ikam bari ke mana kah? Siapa nang dekat dengan Rasulullah, insya Allah rezeki penuh keberkahan. Rezeki ini tuh pian tak hanya nang duit sugih aja pang, hidup tenang rezeki. Itu Nabi madahkan dah. Laisal ghina bi katsratil arad, walakinil ghina ghaniyun nafsi. Bukan dinamakan sugih kata Rasulullah orang nang banyak bisi harta, itu kada sugih. Kada sugih jar Nabi urang nang banyak bisi harta. Walakinil ghina ghaniyun nafsi. Akan tatapinya nang dinamakan sugih itu yaitu orang yang kaya hati, lapang hatinya, syukur tarus. Nah, ini dia. Biar banyak bisi duit namanya kada tenang, tuh kada sugih lagi. Nah, haur sakit hati aja. Duit bedayo aja misalnya, tapi hati kada tenang, kada sugih. Nang sugih tu jar Nabi tenang hati. Nah, seru bujur pian. Mun hati tenang, pikiran tenang, uma makan nyamannya. Biar makan minum cacapan aja carancam. Paisan bau bah. Nyaman aja kalah. Biar anu lah bilang jar ih, soalnya bilang sakit pada nang kayak itu. Nah, nang penting cari ketenangan. Itulah ada kita ini kan orang awam nih, nang ngaran sugih itu bila banyak ya bisi duit, rumah bagus, duit banyak, tunggangan banyak. Nah, tunggangan banyak tuh macam-macam tuh biar. Ih, tunggangan banyak tuh artinya. Nah, padahal pian harta tuh nah, harta ini pian bisa menjadi beban kena di akhirat tuh, bujur pian tuh. Halaluha hisabun, haramuha adzabun, kata Rasulullah. Nang halalnya aja dihisab, nang haram disiksa. Harta kita tuh kena. Ini cerita ulun bakisah lah di dalam kitab nih pian, urang sugih banar, liwar sugihnya. Nah, mun sampat basambat liwar sugihnya tuh sugih banar tuh pian lah. Nah, urang ini sugih lalu bawasiat, nang abahnya nih sugih nih, bawasiat lawan anaknya tiga ikung. Akulah nak, jar kena, amun aku mati kena aku bawasiat, ikam kawani aku kena dalam kubur. Kena bila ikam hakun mangawani, sepertiga kekayaanku nang ini aku bariakan lawan ikam. Tabukakan kena abah kubur seluas rumah. Nah, ganal nang kaya ini nah, kubur misalnya kan bungkapan di atasnya. Lalu pin kada nang hakunnya nang anak tuh. Ih, kada hakun artinya. Lalu nang anak ini kada hakun, nang batiga ni maulah pengumuman. Maulah pengumuman siapa nang hakun kena, artinya mun abahku meninggal mendadiakan nang anu di dalam kubur abahku, artinya mengawani selama 40 hari, maka sepertiga harta kekayaan abahku dibariakan. Batekap di pengumuman tuh, ada nang tekapannya di tawing, di tihang listrik. Nah, imbah tu pulang tekapannya di pohon kayu, ada tu pulang di muka rumah urang. Barang ai tekapannya nitu, tulisannya, "Apakah Anda butuh dana?" Jadi gitu lah. Hanya perlu duit nih, macam-macam ai kaitu anunya nih. Nekapakan, datang urang nang paling miskin, urang nang paling susah, bisi harta sebuting kapak. Kapak aja sebuting isi harta nih. Ini aja harta nang paling berharga, lainnya kada ada lagi bisi. Gawiannya nang urang susah nih lawan kapaknya tulak ka hutan mencari kayu. Kayu nang kadada ampunnya. Amun kawan ditabang, tuh kada boleh. Ini kadada ampunnya hutan raya, ditabangnya rajinnya itu nah, kayunya itu dijualnya ke pasar. Dari hasil kayu itulah inya makan sehari-hari. Nah, lalu melihat pengumuman tadi, wah, ini bagus pengumumannya jar urang susah tadi. Bi, artinya berarti mun aku hakun mengawani ini, artinya nah, sugih aku nih, ampih jadi urang susah. Nah, lalu didapatinya ahli waris tadi. Sekalinya pian nang abah tadi buas tadi meninggal dunia. Imbah meninggal dunia, ditabukakan kubur seluas rumah. Nah, tabukakan ai langkap dalam kubur tu, inya luas. Jaka bahasa itu pemakan gasan nang nunggui ini nih pang. Nunggui ini nih. Nunggui nang seikung ini nih. Nah, kuburnya ini bungkapan pulang, amun tutup mati, mati jua nunggui ini. Kada kubinak, bungkapan jaka bahasa kita tuh ada jalan rahasia. Nah, lalu hakun lawan kapak sebuting nih kuburakan. Malam pertama pian nah nunggui lawan kapak. Jauh-jauh jua nih. Di situ nang mati tadi, di sininya ya, kedua nih jua parak. Nah, lawan kapak sebuting selama 40 hari. Sekalinya pian malam pertama datang dua orang malaikat. Bujur mati nang urang pakir nang bisi kapaknya nih. Awas jalannya nang mayat tuh jauh-jauh aja mintaiakan jar. Sekalinya mayat nah anu nih, malaikat nang dua ikung nih bukan menangi mayat nih tuh, menangi nang bawa kapak tadi. Nah, jadi baru baparak merunjau kemari bejalan nih. Lalu pian nang si pakir bawa kapak tadi ditakuninya. Ini masalah harta ini lah kisahnya nih. Jadi ujar malaikat tadi takunannya, "Wahai seorang pakir, napa nang di tangan ikam tuh?" Kapak. Bujur jua kalo, badangan cangkul pukulnya. Kapak di badangan cangkul. Kapak nih, gasan napa kapak tuh? Gasan cari kayu. Buliknya. Malam isuk datang pulang malaikat tuh, kada menanya nang mati tadi, nang kapak nih pulang. Ikam nukar kapak tuh di mana? Di pasar. Duit nang nukar tuh ikam halal kah haram kah? Nah, mula dah bakakatan. Nah, halal artinya buliknya. Imbahnya tuh datang pulang malam nang katiga, kapak tuh pulang ditakuninya. Dalam ringkas cerita pian nih, sampai 39 malam. Saban malam datang 39 malam, kan semalaman ja lagi nih. 39 malam sudah kapak tuh yang ditakuni malaikat. Bingung dah urang nang bisi kapak nih, maka malam ka-40 nih habis dah persiapan jawaban nih. Maka munnya kada kawa menjawab, dipukulnya. Jadi pian malam 39, malam ka-40 nih gatar-gatar dan ini masuk ke dalam kubur tadi sudah. Napa artinya aku nih lagi, mudahan malam ini nang ka-40 nih jangan ditakuni lagi masalah kapak nih nih. Jawabanku habis di urang pakir tadi, mudahan mayat nang itu aja nah, nang bapati, nang batabala itu aja nang takuninya. Sekalinya pian malam ka-40 datang pulang malaikat Munkar Nakir nih handak manakuni kapak tadi, kada sampat batakun bukah dah. Artinya, napa bukahnya ke atas, bukah ke atas, aku kada handak sugih, aku kada handak harta. Artinya ambil aja ikam harta itu, aku kada handak, aku bisi kapak sebuting ini pertanyaannya 40 malam. Nah, sebuting kapak kayaknya. Nah, kayak apa harta kita ini? Nah, harta kita ini kan ada jua kalo, bisi sepeda motor bautnya ada, ucusnya ada, bannya ada, minyaknya ada. Nah, apalagi bisi motor, bisi rumah, macam-macam bah. Nah, di sinilah timbul pertanyaan, marasnya Rasulullah lawan umatnya. Kaya inikah jar Rasulullah kaina umatku masalah harta nih. Umatku banyak nang sugih, nang banyak bisi harta, hisapannya berat. Aku, jar Rasulullah, indah memberatkan umatku. Lalu ditinggali sidin pian amalannya supaya harta kita kada dihisap. Ada amalannya pian? Hah? Anja silakan bisi gunung amas. Asal gunakan gasan kebaikan aja. Jangan digunakan gasan maksiat, kada ditakuni Tuhan kena di akhirat. Harta nang banyak di kita misalnya, asal diamalakan nang ini. Napa amalannya? Kada padahakan, kada padahakan, kada. Ujar ni lumrah ja pian, dah tahu ja pian kira-kira mun ulun bacakan sakali gin. Nah, ujar Rasulullah dalam hadis sidin, barang siapa yang membaca 25 kali setiap hari, hartanya sekalipun banyak tidak dihisab Allah Ta'ala. Napa bacaannya? Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut. 25 kali seharian semalaman. Garis mereng bulih dikaridit bacanya. Asal seharian semalaman 25 kali. Berarti itu imbah sembahyang lima kali. Nah, dalam hadis, dalam kitab Nasoihul Ibad. Ada situ pian hadisnya itu, kisahnya itu tadi. Nang kada dihisab. Hah? Nyaman kada? Amun kada dihisab tu nyaman pian. Walaupun banyak bisi harta di dunia nang halal, kada dihisab Tuhan, itu amalakan, kata Rasulullah. Saking marasnya, sayangnya Rasulullah lawan kita. Harta banyak jar sidin kada dihisab, ini untung langsung aja masuk surga. Nah, kada gampang dihisab tu pian. Kaya kita tuh, pian misalnya di bandara, periksanya macam-macam kalo. Diperiksanya pian macam-macam, sangkana utas disuruhnya pacul, panding disuruhnya pacul pian, uma, dibuat diayak. Uma, panding, panding ada kalo apala besinya itu, sepatu dipacul jua, uma jua urang ni jaket pacul pa ai jar. Buat dalam loyang, loyang jua ai kalo nitu. Jam pacul, utas pacul. Iya, nang kaya melihat di film tu pian nang tatawa sorangan tu. Handak masuk tu nah, dianunya dulu awak nah, babunyi. Nah, babunyi. Paculnya salawar masih babunyi jua. Habis dah pakai ini masih babunyi jua. Oh, bingung tong periksa nih. Napa artinya lagi salawar handap ja lagi masih babunyi jua dia nih. Suruhnya tatawa, oh sakalinya giginya besi. Cucuk mun babunyi tarus. Besi giginya nih, tu namanya trum anu ke alatnya nih tu kira-kira. Nah, tu film Dono bahari. Kada tuh, han di bandara aja kan tas macam-macam tuh. Ulun pernah pian nih buat dalam tas, tas bagasi tarikan tuh. Bapak bawa cairan lah, inggih jar urang. Apa pa jar? Kicap. Waktu tulak semalam tuh ulun kan ketuju makan bakicap, kada kawa kada bakicap. Coba kan pian makan kada sing kicapan. Tuh kicap malah bio pang, ini kicap bujur kaya itu tuh. Sampai di Banjar kada apa-apa, di Jakarta, nah Bandara Soekarno Hatta, anu Soekarno Hatta tuh periksanya. Pacul pa jar. Anu buka artinya tas, anu tas sampian buka. Bapak bawa cairan jar. Inggih pa ai jar urang. Apa pa jar? Kicap. Tinggal pa ai kada boleh bawa kicap jar. Hah? Di dunia aja pian kicap ditinggalnya. Uma jar urang nih. Kicap. Maka kicapnya sedap. Artinya tuh ham ditinggalnya, apalagi jar urang di sana tuh kena lai anunya nih, pemeriksaannya di akhirat tuh. Uma tadi, iya tadi itu jalannya tadi, jangan kada dibaca pian. Allahumma barik li fil maut wa fima ba'dal maut, imbah sembahyang. Jangan baca nitunya aja. Sembahyangnya kada, kada mau, kada mampu amalannya mun sembahyang kada. Aku milihin nitunya aja nah jar, sembahyangnya kena jar. Aku bakirim lawan anak, uma bakirim. Ada pian tu nak jar. Ikam sembahyang ka langgar kalo jar. Inggih bah ai jar anak. Abah bakirim dah dua rakaat lah jar. Nyamannya kuitan kita kawa bakirim. Ada kawa dikirim makan bang. Nah, ini jar sidin tadi kembali kepada pokok pembicaraan kita. Nah, sembahyang tadi. Dan waktu sembahyang tadi. Insya Allah malam Rabu akan datang ni kita perai lah. Nah, waktunya ulun ada tapakai dimajuakan baisi, diundurakan baisi. Kada kawa apa-apa lagi, pada duduk di situ. Baduduk situ ya, artinya ada waktunya nih. Jadi perai aja minggu nih, malam Rabu akan datang nih, seminggu ah, minggu ini aja ulang. Pas aja gantiannya di mana, di sini jua kan Ham tuh? Di mana nah ada nah, waktu anu tuh di sini jua kan di mana? Di mana? Langgar di sini jua kah? Di mana? Oh, di sini jua. Nah, pas aja itu gantiannya kena. Sambil ngaradau jua kita. Ada waktunya kada kau dianu-anu lagi. Jadi biar kita rutinan nih orang-orang sekali jua kan kita. Nah, kita kan saban minggu aja jua. Padahal asa sayang ja pang bin rutinan nih taparayakan, tapi apa boleh buat, boleh apa dibuat. Nah. Maka adalah waktu zuhur itu apabila gelincir matahari daripada sama tengah langit. Nah, waktu zuhur jar sidin apabila gelincir matahari daripada sama tangah langit, dan akhirnya hingga jadilah bayang-bayang sesuatu sama sifat atau jarak lain daripada bayang-bayang rombo. Nah, waktu zuhur tu jar sidin matahari sudah tegelincir. Gelincir tu condong lah, condong sedikit ampah ke mana, timur kah ke barat tinggalam tuh, barat lah. Wah, tapi tahu jua timur barat nih pian. Ampah ke mana nih jar urang meriksa tanah nih. Mana timurnya jar, tunjukkan ke atas situ. Apa ke atas tuh jar. Ulun kada tahu nah mana timur, nah mana barat, nah mana selatan, nah mana utara. Amun lagu wali tahu timur ke barat jar kan. Kada tahu tuh, jadi bisa baburuk. Nah, jadi di sini mulai waktu zuhur ini gelincir matahari ampah ke barat, barat tuh tinggalam lah matahari. Nah, kayak itu. Condong sedikit sudah, misalnya, nah masuk dah waktu zuhur pian dah. Jadi akhir waktu zuhur tadi, akhirnya itu jakanya banda toh nang semeter ditajak, nah ditajak banda semeter di tangah lapang, anunya panas lah harinya nih. Banda nang semeter tu ambayangnya amun ditumbangi sama panjang lawan bandanya, itu akhir waktu zuhur. Jakanya bandanya itu semeter, nah contoh misalnya HP, nah andak ai HP ini, ambayang HP ini nih sama, misalnya ampah situ mau tinggal matahari kalau misalnya kala sini mulai hidup lah nih, berarti yang gelincir ke situ kalau sudah nih, nah berarti ambayang tuh kan ke sini kala nih, ke sini kala. Nah, jadi jar sidin akhir waktu zuhur itu sama ambayang ini lawan bandanya panjangnya. Misalnya ambayang dicagatakan gini, ambayangnya sampai ke sini, lalu kita rabahakan anu nih nih, apa nih, banda nih nih. Nah, mulai situ batajak tuh sampainya bila pas di sini berarti akhir waktu zuhur. Bila sudah limpat terbanyak ambayang pada bandanya, misalnya bandanya itu semeter, sekali ditumbangi dirabahakan, tang 2 meter sudah anunya ambayangnya kan nih. Nah, itu sudah masuk waktu asar. Itu zaman we, amunnya mataharinya ada. Mun mataharinya kadada, iya dengan sangkaan zon tadi. Ini bisa matahari hilang pian. Bang, penghujan kayak apa? Mana mataharinya hilang, mun kemarau. Nah, itu pang. Nah, itu jar sidin tuh rombong, bayang-bayang rombong sama ya bahasa kita. Sama sifat atau jarak. Itu zuhur. Nah, jadi pertama waktu yang diperdukan Tuhan sembahyang itu zuhur pian. Ini Rasulullah tuh Mi'raj itu menerima sembahyang kala 50 waktu kurang sembilan, sembilan kali naik sidin tinggal lima. Nah, itu menerimanya aja Rasulullah waktu itu di hadrat Allah Ta'ala itu. Bukan praktek cara sembahyangnya belum lagi. Mbah siapa nang turun isuk harinya? Siapa? Jibril nang turun melajari. Jadi sampai waktu zuhur turun Jibril. Jadi awal-awal sembahyang difardukan zuhur dahulu. Turun Jibril, pas turun tuh zuhur masuk. Nah, ini ya Rasulullah ya artinya. Nah, aku turun ini melajari ikam waktu sembahyang zuhur. Inilah keadaan waktunya mulai. Lalu Rasulullah dilajari Jibril cara mengangkat takbir, cara ruku, cara i'tidal, sujud sampai selesai sembahyang zuhur. Naik ke anu Jibril. Imbah tu datang pulang asar kena. Nah, datang asar inilah mulai waktu asar, kaitu jua seterus-seterusnya. Akhirnya menjadi lima waktu. Tapi lima waktu ini bila kita kawa menggawi, itu pahalanya sama lawan 50 waktu. Nah, ini untung lagi kemurahan Tuhan. Amun sampat jar dalam hadis tu umat Nabi Muhammad ni masuk neraka dasar mecal banar. Amun umat lain pian satu berbuat baik, satu jua balasannya. Ada umat Rasulullah satu menggawi kebaikan 10. Hah? Sakali baniat, hanyar baniat nang baik, sudah dapat pahala. Man hamma hasanatan, barang siapa mencita-cita ia akan kebaikan, artinya baniat nih, handak gawi nang baik, hanya baniat, kutibat lahu hasanatun, ditulis baginya satu kebaikan. Contohnya kaya ini, malam ini jar sidin aku baniat handak sumbahyang tahajud, dapat pahala dah. Dapat pahala. Tak bangun tangah malam sumbahyang tahajud 10. 10 tu paling dikit dah ta. Bilanya ikhlas bujur karena Tuhan, bisa 70, 700, bisa sampai kada bahisapan lagi Tuhan memberikan pahalanya. Tapi amun handak bagawi nang jahat, man hamma sayyi'atan, barang siapa mencita-cita, artinya nih, handak menggawi nang jahat, la yuktabu lahu sayyi'atun, tidak ditulis Tuhan baginya akan kejahatan. Mencita, baniat nih, mencita-cita handak menggawi nang baik, sudah dapat satu, belum tegawi. Tapi bila sudah tegawi, 10 balasannya nang dikit. Bila kita baniat handak manggawi nang jahat, itu kada ditulis Tuhan. Tak manggawi nang jahat, hanyar ditulis Tuhan. Berapa tulisannya satu kali manggawi nang jahat? Satu jua. Satu banding 10. Sakali ditimbang kena di hari kiamat, banyak dosa daripada pahala, cucuk mun dibuat Tuhan ka neraka. Tuhan sudah berpihak ke kebaikan sudah nah murahnya, ya tuh ditimbang banyak dosa jua, cucuk jar Tuhan buat neraka jua ini. Nah, ini macarnya. Jangan-jangan anakan dah. Nitu gin masih dibela aja lagi leh Nabi. Untungnya kita nih pian untung karena kita nih kada merasakan bae lagi, cuman sudah mati pian kena. Mun sudah mati, ada pian selawat dahan ingat ulun nah. Nah, ada selawat tuh. Bila kita baca pina tuh sekali gin imbah sumbahyang, itu pina waktu kita handak mati tuh Rasulullah nah mentalkinkan zikir kita di hadapan kita tuh. Uma ai, kada baca jua soal gurunya jar, inya sama aja kita. Iih, jadi diingatakan mana tuh. Allah, ada rasanya di anu ini ada nah. Di HP ulun nih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Muhammadin aja nih ingat. Ih, berarti dasar kada handak minta padahkan malam ini nah. Iih. Biar halat seminggu kena, kada ingat banar ulun nah. Iih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Qadri azimil jahi, tapi ada nang tertinggal sedikit lagi tuh. Itu pian Rasulullah nang datang waktu kita handak mati, datang sidin. Imbah tu pulang waktu kita dibuat dalam kubur, sidin hadir dalam kubur kita. Nah, itu terbukti sudah itu. Ada itu salah satu ulama. Ulama ini selalu mengamalkan selawat nang itu. Lalu sidin itu handak mati, handak mati, jadi mentalkinakannya ada kala di higa ulama jua. Sekalinya siup nang mentalkinakan, nang mentalkinakan nang siup. Mati urang mentalkinakan nang mati. Sudah mentalkinakan rabah siup. Imbah rabah nitu nang anu ni miringi meninggal. Imbah meninggal tu nang siup ini sadar. Lalu ditakuni urang, "Kenapa pian wahai tuan guru jadi siup?" "Aku," jar sidin, "ketika aku mentalkinakan artinya jenazah urang ini, sekalinya di hadapanku artinya hadir Rasulullah. Ketika aku handak memandang wajah Rasulullah, aku kada tahan lawan wibawanya Rasulullah, siup aku." Nah, urang maamalakan tu pian. Mencariakan dulu mun hakun mahadangi pian. Ada nih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Nah, asal kada ada jua kena gen bahasa aja kena. Qadri azimil jahi aslinya tuh nah. Tapi ada sedikitnya tuh. Iih, bah guru ni kada baca jua jar. Tak kurang tambah aja kita. Iih, tapi asa nyaman aja rajin tak. Nah, itu penting lah, kada gampangan. Waktu sakaratul maut, Nabi ni ada di hadapan misalnya iblis kada wani baparak. Kada wani jar iblis, aku bajajauh aja mun nang nitu ada. Kada wani aku, jangan artinya nang itu ada sahabatnya gin Sayyidina Umar artinya mun ada aku kada wani, apalagi mun nitu nang ada Rasulullah nang ada bah maginnya ai. Kada wani aku artinya napa ada mun iblis kada nggoda pian Rasulullah mantalkinkan zikir, bah nyaman banar terbang. Lagi saya dalam kubur disambut sidin pulang, mudahan gitu tah kita kena. Amin. Asal diamalakan tu kena, insya Allah halat seminggu kena ada aja informasinya pulang. Katuju banar jar mula penasaran ini kaya itu pang. Dan dikit lagi nah. Dan awal waktu asar itu apabila lebih sedikit bayang-bayang daripada sifat lain daripada bayang rombong dan akhirnya hingga masuk matahari. Jadi waktu asar ini lebih sedikit sing bayang-bayangnya daripada sifat lainnya. Artinya terpanjang am bayangnya daripada sifat. Sifat itu bandanya toh. Labih sedikit gin jaka bahasa kita, jakanya bandanya itu semeter, labihnya misalnya sedikit daripada semeter am bayangan yang ditumbangi lawan bandanya tuh lah, masuk sudah waktu asar. Habis waktu asar tinggelam matahari. Nah, jadi imbah asar tuh di situlah ada waktu tahrim. Waktu tahrim tuh kalau sembahyang sunat mutlak nang kada boleh. Amun mangkodo boleh, kada apa-apa. Balahan sembahyang sunat nang tiga macam tu pun boleh. Sababul muta'arridun, sebab-sebab yang mendatang, imbah asar, imbah subuh, boleh sembahyang. Nang tiga macam sembahyang sunat. Pertama sembahyang sunat wudu, itu boleh. Sembahyang sunat wudu ni kan bagus diamalakan. Nya ada sunat wudu, imbah bawudu ada sunatnya situ. Usalli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Fatihah, qul ya, rakaat kedua Fatihah, qul huwallah. Nah, doanya Allahumma inni a'udzubika min dhiqid dunya wa dhiqi yaumil qiyamah. Itu doanya supaya jangan sempit hidup di dunia, di akhirat. Itu maamalakan tuh diulahkan Tuhan sandal sapit di dalam surga sudah. Sama lawan Sayyidina Bilal. Ketika Rasulullah Mi'raj nih, masuk surga melihat, oh sandal siapa artinya nih? Oh sandal Bilal, jar malaikat. Oh, maka Bilalnya artinya belum anu, belum masuk surga. Inya katuju sumbahyang artinya imbah baudu sumbahyang sunat. Maka disiapkan Tuhan dalam surga sudah sandalnya. Hah? Jadi pian mun handak bersandal sapit kena dalam surga sudah, ya sumbahyang sunat, sunat wudu. Nah, sunat wudu. Nang kedua tahiyatul masjid. Ini bila masuk masjid pian ada sunatnya nih, imbah asar kah, imbah apa kah? Nang ketiga sumbahyang jenazah. Nah, sumbahyang jenazah nih pian boleh imbah asar bila ada nang mati misalnya sampat mamandii, mangkapanakan, nyumbahyangkan, boleh. Nang kada boleh tu imbah asar, mun kada sudah tenggelam matahari, imbah subuh belum tenggelam, sudah timbul matahari misalnya nah, nang boleh sumbahyang, nang kada boleh itu sumbahyang sunat mutlak. Usalli sunnatan rak'ataini, nah, itu nang kada boleh. Bahkan sunat mutlak ai kalo tah. Modelnya nang kada ada hubungan apa-apa tah. Nah, tiga macam tu boleh. Sumbahyang taubat jangan jua pang, kada ada anjurannya jua tah. Waktu tahrim tu kan sumbahyang taubat tu nang afdal pian imbah maghrib atau imbah tangah malam. Tangah malam tah pian jam 2-an dah sumbahyang taubat. Tuntung sumbahyang taubat nang itu nah salam, baca istighfar sambil menangis. Tu afdal dah pian tu. Menangisnya jangan nyaring. Kena bangunan urang. Nya bujur menangis tu pian sorangan itu memadamkan, dapat kenaungan Tuhan kena. Memadamkan api neraka pulang asal sorangan-sorangan. Nang ditangisinya ini menyesal karena banyak bisi dosa. Amun menangisi bakasnya dimamai bini itu lain. Ada jua pian tatangis. Nangis nang laki, kenapa jar? Mamai umanya. Urang dilawan artinya. Aduh ini. Karena salah jua kala, surang jua nang salah. Sampat bini bamamai itu dasar surang nang salah. Kada mau bebinian tu pian bemamai nang kada kakaruan mun kada ada salah, mun kada percaya takuni ha binian. Kada mau kala pian bemamai wara mun kada ada salah. Kala cucuk aja nang bulik terlambat jar, disuruh bajual anu, sampai ke rumah separuh duitnya hanyar sampai. Tesinggah di warung manakah? Bujur jua, mun bujur-bujur pian bah kada tahanya nang panyarikan nah. Sifat bebinian tu panyayangan. Bujur kada binian? Panyayangan kala pun pian. Amun dasar pamamaian nah cucuk nih tu tak. Nah, lah handak bekisah ai pian ulun. Kisah pahabisan nah. Setengah 10 dah sekalinya. Urang nih sudah berapa puluh tahun, 50, 60 tahun, 70 tahun dah hidup berumah tangga. Berarti jadi nini, jadi laki, jadi kai kala nang laki nih. Nang laki jadi kai, nang bini jadi nini. Tapi uma nang nini nih pamamaiannya garunum, garunum. Kada madai salahnya bemamai jua. Urang bahari itu kan lampunya lampu timbuk. Kalo tah, lampu timbuk nang itu kan baambayang. Bambayang kalau andak sini, bambayang pian ke situ nah, kaya kita padam tuh rajin. Nah, jadi nini bamamai aja. Nah, jar diambayang 7 menit nah muntung si nini nih, uma jar kai ini. Muyuk artinya. Aur mamai kamuyakan kai ini tinggalakan sidin guring. Guring kai ini nih. Saelan guring sakali bangun melihat aja lagi nah. Anu apa nih? Ambayang muntung nini tuh di tawing tuh mamuyak jar kai ini nih, amun kada ada lagi suaranya. Mau kai kup tampar sidin di pipi nini. Sakalinya napa? Sakalinya salah tampar. Napa teh mati kai bamamai, sakalinya nini manginang. Manginang tuh kan gini karena jar. Jadi ambayang ini mati bamamai. Muyak baja kai mati kai, amun kada ada lagi suara mati bamamai pada tampar sidin mau diga kelambu. Sakalinya nini kada bamamai lagi. Manu manginang tuh kena muntung. Nah, menyambur sapah keluar. Ih, kisah bujur ya, kada tahu jua kisahnya nih. Kada bagus jua pamamaian tuh pian. Lawan pian bila di rumah tangga tuh haur urang saikung bamamai, misalnya nang bini bamamai tarus, nang laki pian membungul. Bujuran am. Bujur kada? Dasar bujur. Kasian nang laki, mau kada ada cerdasnya. Amun nang laki pulang dasar pina bamamai, dasar kaitu jua nang bini tuh. Patah hati jadinya, nah, nyaman dalam rumah tangga tuh. Makanya bila ada salah tuh saikung memaafi, saikung maampuni, sama-sama aja. Karena manusia nih dalam rumah tangga tuh kada ada nang sempurnanya. Nang laki pasti ada kakurangan, nang bini ada kakurangan. Nah, saling kakurangan sama kakurangan tuh batangkup, sempurna. Kan sudah batangkup tuh kan sempurna tuh ampih bamamai. Mbah. Makanya jar siapa tuh, jar ustazah siapa kah bebinian, sidin tuh ceramah pengajian di kelompok bebinian jua. Wahai para perempuan, jar sidin, ambillah artinya kesenangan laki, redho suami, maka engkau surga. Lalu ada nang batakun, kaya apa ujar bebinian, gurunya bebinian jua, jadinya nyaman ai kalau tak. Kaya apa artinya Bu Ustazah, artinya kami handak mengambil redho laki ini supaya laki itu bujur-bujur senang, bujur-bujur senang nih dimasakakan kah atau diulahkan apakah? Kada jar ibu, senang artinya laki itu datangilah ke hadapannya tanpa busana. Oh. Bujur kada? Hah, jar nang ulun nyampaiakan kaya itu aja jua, kisahnya aja jua. Jar ibu ustazah tuh tadi. Artinya datangi laki itu tanpa pakaian, himungnya himung pada diumbulakan banyu. Itu pian lah handak kada percaya, praktekakan malam ini. Amun jar nang bini misal, amun sudah tuha ini, tuha jua nang mahadang. Kada apa-apa, ih. Mun tuha jua nang mahadang kada apa-apa, pian sama aja, kada apa-apa. Ih, ih. Nya tuh mulai bagaya kaya itu pang. Ujar Sayyidina Ali, "Rawwihil qulub wa in ukrihat amyat." Hibur jar sidin hati ikam, amun ikam kada katuju menghibur hati akan buta mata hati. Ini hiburan kita sedikit barang. Tetawaan tuh bin kada ingat lagi kalau diutang, baampihan ingat pulang lawan utang. Lawan arisan kada ingat lagi lah, hatan tawanya barang lah, hatan tawanya. Imbah tu ingat pulang, mun kada ingat lalu kasian nang mautangi. Arau. Nah, itu kira-kira ke sini aja sudah nah. Ya ulun banyak-banyak lah minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridho lawan pian sabarataan. Jika ada kesalahan, insya Allah malam Rabu akan datang kita pray dulu. Nah, malam Rabu ini kita sambung pulang. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat orang-orang soleh, berkat wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, keluarga kita, guru-guru kita diampuni Allah Ta'ala zahir dan batin seumur hidup. Dan mudah-mudahan segala usaha-usaha kita diberi Allah Ta'ala keberkahan, rezeki kita yang sedikit mudahan dicukupkan, diluaskan, dimudahkan, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan anak-anak kita, cucu-cucu kita dijadikan Allah Ta'ala anak dan cucu soleh dan solehah. Dan mudah-mudahan segala urusan-urusan kita dilancarkan, dipermudah oleh Allah Ta'ala. Apa nang kita hajatakan mudahan dikabulkan oleh Allah Ta'ala dengan segera. Dan mudah-mudahan Kampung kita ini dijadikan Allah Ta'ala kampung aman, damai, makmur, rezekinya melimpah ruah, dan mudah-mudahan penduduknya dijadikan Allah Ta'ala penduduk yang beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dijadikan Allah Ta'ala kehidupan kita, rumah tangga kita, kehidupan yang penuh keberkahan, rahmat, redho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan dijauhkan Allah Ta'ala dalam kehidupan kita, rumah tangga kita, kampung kita daripada bala, bencana, musibah nang kada kita inginakan. Dan mudah-mudahan ada di antara kita yang sakit, mama kita, keluarga kita, saudara kita, mudah-mudahan disembuhkan Allah Ta'ala penyakitnya, diberikan Allah Ta'ala kesembuhan yang sempurna. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita semua dari dunia sampai akhirat masuk surga bighairi hisab bersama para nabi-nabinya dan wali-walinya. على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.